Nafsinatu. Nafsinatu. Kweli mkashi. Ah. Ah, ngaha undi. Yego sha, karibu karibu di boss, karibu boss. Aho mbi udufaranga. Nari mwangaga ushaka ngahe boss. Ngaha harimo 10600. Aya, ubiko, uraza mahera ubiko. 10,000. 10,000, 10,000 iri kuhira. Ibintu byatsinze nabyo zinone. Bare cyangwa stage nabonye bandika. Ati message ivuga ko ibiciro byatsinze nawe wamwaka. Ahandi 9,000. Burya butumwa none bwabwo kuva. Ko mukuru. Ijya message nabonye ngo Reka bose ni 9,000 ngaho. 9,000 ngaho utora ntango nta na kintu nukuri. Mugabo mpe basi n'ijana n'amajana. Oya kandi None yadugije ku igihumbi cose. byose biguma biduka ku munsi ku munsi. Nyarutsa uriya muntu arimo arandondera. Reka ntabwo Ibintu biduze. Nimero y'akabanga yawe. Biba nk'uko nyene. Nimero y'akabanga yawe. 90. Indanga ni ushiremo nakuvuga ngo nagire iki. Mbe burya nk'ubu ndayibagiye baraza kuyampa. Oya ntiyibagirwa yishiremo ntabwo bara. Niwiyemereze ntava aja hanze. Ah. Kugira ngo ibibazo n'abantu. Nahejeje. Ndigiye nyakubahwa. Mugize neza. Naje ndagashira mu mufuko. Cyane nanjye wapi kweri cyane. Ngiye kandi. Ndagikotoye. Na komisiyo bamareka ubwo nicara no kurona binduje ozama dawe. Umunsi yarabonye uyu munsi yagenda neza kabisa. Ashi. Yagenda neza kweri. Turabe. Bagenda neza uyu munsi. Ntabwo kuronka gahunda ishura munsi. Nuko nta ngorane ka. Kambe ndarindiriye abakiriya. Ndabona uno munsi ndarashe kabisa. Bebasha wa mugabo wa Mikasi yarari ngaha. Ari hehe yongere ampe udufaranga. We Mikasi. Yego. Yara we ni baranyongera ni mafaranga. Shawe nawe ubuze nawe nshaka kuzohora pe. Yego bampaye menshi urayaronka. Yangahe? Ngo nambe 280, 820. Ari 200 ntayo, ari 200 ntayo noronka. Mengo ni 285. Ah, oya aho ndayaronka yo. Ndayaronka. Ubu wowe bituma ngaha. Oya, ntabwo bizinesi ngaha. Yewe kandi. Bizinesi ngaha ngo. Naho nyene kandi hariko amafaranga Rero abantu rero sinatariki umuntu uzega mu telefone. Rero abantu Shasha. Ariko N'ubundi aho yambere sinashoreye iwabo. Bamunyihera amafaranga nyiriye ko mbonye bayampa. Mbonye bayampa. Reka ndakugirire rero. Okay, none ushyiramo akabanga rero, akabanga yawe. Yanesha ko ntayo babonye. Oya. Ah, rero ndabe. Nari kubibona gute? Niwiyemerere je sinigeze nanemera. Okay. Ari sawa kweli. Ayo mahera yanje, ayo mahera yanje, ayo mahera yanje. Bose nawe umunsi. None uraba uca umpa n'amayinite, uca umpa n'amayinite. Umpa n'amayinite. Uje kuyangaye amayinite? 1000. 1000. Yego. Yego ni 69 18 80 90. Ah. Nahejeje raba message. Message yaguhaye. Yego nayo. Ndibaze nta ngorane rero tubaze neza ntari. Nta ngorane nta ngorane. Yewe gayi. Ntari. Oya. Banze ugiye wakuye mwangahe? Jewe nakurikira. Rero iyi message ivuye kwa kuye 20. Bravo. Kandi rero ngaha ntibihera ngaha. Oya none se Oya. None ayo ico gihumbi cagiye hehe? Urabona banyika ko Ico gihumbi nico nakase. Ico gihumbi nico na kandi umenye na kare ndotira amafaranga wambwiye yuko ari 9,000. Ahari ndaje gukora naje ce ndaba ama message nkazima ntayifuse. Neza kuma amahera yawe igihumbi ca kare Oya. 10,000 n'20,000. Ubu rero urampuriza kuri 18 warumpa. Amugabo we nawe. Ayo mayinite nayo ndaguha igihumbi ca kare utegereza kumpa. We nawe muragorana ngaho none jewe nasuko yini. Urayampa ntari kuko rero ce mbona limitere kuko yashatse kuzoshiraho message itugabaniriza ibiciro ze turarutira ku mahera make cane. Ibi sinavyemera. Kubera Rero ayo mahera yanje atari uko barambwiye iki? Urabizi. Bavuze yuko ufise ikibazo uhamagara ku 165. Nawe bahamagare. Reka bahamagare. Oya, reka. Batubwire ivyo biciro aho bavyuriye, ko bavyandikishije muri leta. Reka nabo banza guca muri leta. Aho kugira telefone. Reka twa telefone. Oya, reka kumviriza, reka umviriza, reka gukora. Yumviriza gutya uraya. We nawe uyu munsi. Oya, nuya. Ariko ko neza mugabo umenga. Ehe, nguyi message irapa. Oya, reka rero basi je ndafuma ndagwa dawa naundi. Reka yo niyo mpamvu ubona isigaye na menshi yemwe. Rero mucamba komera nga 1000 wawe wampaye amayinite nawe nyene. Tori 1000 cawe dawe hari ibindi rero ukeneye. Yewe, namba ari uku mubigenda nzoza ndabanza n'abatelefone nababwira ati mbe mubona nza gukura yangara. Wowe nawe Reka ahubwo urimo uranantege, reka nigende. Genda hasi, genda, genda. Yari yase gukwira. Aho nani karakamuzi iyo kaba telefone urongo wazi neza baca bawugara yemwe, ahubwo ndahaswe no gufungura no gufungura yemwe, ahubwo rero ibintu ndano kuzote kuzobana ngiye kuzi ndabandanya ndabikora nkuko biri dawe sinze ndisumamwo nawe namenga n'agashaka ndakajamo yemwe, ahubwo nano hantu reka mbenda ndahavuye mbere tembera nage ntabwo garuka ngo hasange n'ubundi wave ambariye.